Taia le alofa o le Atua ua tatou feiloai foi. E matagofie foi lenei taimi e mafai ai ona tatou talatalanoa i Lana Afioga, ia ma fesoasoani ia i tatou. Ia usi mai lau faafofoga ae se i o tatou talanoa i se mataupu ua filifilia. E faapea, O ai le soo moni o Keriso? O le fesili lea mo i tatou e faapea. Le isi ona faaupuga e faapea, e faapei le kerisiano ua fanau fougina? I le Ioane 13 fuaiupu 34 ma le 35 e faapea, O le poloaiga fou ou te tuu atu ia te outou, ia outou fealofani, e faapei ona ou alofa atu ia te outou, ia fealofani outou. O le mea lea e iloa ai e tagata uma lava, o ou soo outou, pe afai ua outou fealofani. E manino i nei saunoaga a Keriso, e le o le manaia o tatou lauga ma o tatou laei sauniga. E le o le maua foi o faailoga maualuluga ma le tamaoaiga o le lalolagi nei. O nisi foi ua manatu, o le maua uma o meaalofa a le Agaga Paia, aemaise le tautala i gagana eseese, o le soo moni lea o Keriso. I le muamua Korinito fuaiupu mataupu 13 fuaiupu muamua, Afai ou te tautala i gagana a tagata atoa ma agelu, ae leai sou alofa, ua avea au ma apamamea taalili, po o se sumepalo tagitagi. Afai e leai se alofa, e fesootai ma faasoa ai meaalofa a le Agaga Paia, e leai sona aoga ma sona taua i le Ekalesia. O le faamamafa i gagana eseese ua manatu ai nisi, o le faailoga lea o le fanau fouina ma le avea ma soo moni o Keriso. Peitai, a saili atili i aoaoga a Keriso, o le fua po o fruit o le Agaga Paia, o le alofa. O le faailoga foi lea o lo o soifua le Agaga Paia o le Atua i le tagata Kerisiano. Afai ou te faapea atu o au o le soo moni o Keriso, ae leai sou alofa i ou uso aemaise totonu o le aiga o le Atua, o au lava o le tagata pepelo, e le o au se soo. E le o vaaiga i fafo ma upu faaoleole pe a talanoa, a o le loto i totonu e silasila i ai le Atua. O galuega ia a le tino o lo o tetee atu i le alofa o le Atua i aso uma. Atonu e mafai ona ou faaseseina tagata, ae le mafai ona ou pelogia le Atua. O le a foi le tele o le silafia i mataupu loloto o le Tusi Paia, ae afai e leai se alofa, e maumau lava lena atamai. Aua afai e iloa uma tali o le Tusi Paia, ae leaga le amio ma ola le alofa, e le aoga lava lea. E sili le alofa, ae sese le tali i lo le sao o le tali, ae leai se alofa. O le tele o finauga i totonu o le aiga o le Atua po o le Ekalesia, po o le va foi ma uso, ua galo ai le poloaiga fou o Keriso ia outou fealofani. O le faailoga lea. O lenei poloaiga o lo o faia ma mea e tau tevateva ai tatou i aso uma lava, i le va o le uso i le uso, i le va o le ulugalii i le tane ma le fafine, e atoa ma le Ekalesia po o le tino o Keriso. O le mea moni, afai tatou te solia pea lenei poloaiga, e tatau nei ona aua ne i taua i tatou ma tatou manatu o tagata fanau fouina i tatou po o ni soo o Keriso. O le finagalo o le Atua, ia tatou maua Lona alofa ma ia tufa atu i le lalolagi. Ioane 14 fuaiupu 21. O le ua ia te ia au poloaiga ma tausi i ai, o ia lea e alofa mai ia te au. O le alofa mai foi ia te au, e alofaina o ia e lou Tamā. Ou te alofa foi ia te ia, ma ou faaali ia te ia. Momoli Ioane 4:20, Pe afai e faapea mai se tasi, Ou te alofa i le Atua, ae ita i lona uso, o le pepelo lava ia. Aua o le le alofa i lona uso ua ia vaai atu i ai, pe mafai faapefea ona alofa o ia i le Atua ua ia le vaai atu i ai? E amata le alofa i le uso, seia taunuu i le Atua. Momoli Ioane 3:18 ma 19, Lau fanau e, aua ne i tatou alolofa tau o le upu ma le gutu, a o le amio ma le faamaoni. O le mea foi lea ua tatou iloa ai ua i le upu moni tatou, e mautinoa foi o tatou loto i ona luma. O le alofa, o le fealofani, o le finagalo lena o le Atua. Ma e avea ai foi tatou ma soo moni o Keriso, po o tagata ua fanau fouina i le agaga o le Atua, pe afai tatou te fealofani, faatasi ai ma le alofa i le uso i le uso. O le fesoasoani lena mo i tatou, a ia faamanuia le Atua i lau faafofoga. Tauina alofa mai lona agaga, ina ia faalautele lenei mataupu i lou finagalo. Soifua ona o Keriso.